So we are going to talk about AI. Yeah, AI is a big topic now. Yeah, it's a pretty big topic. So before we go into our opinions, let's hear some from the tech experts. Yeah. So for instance, here we are going to look at the opinion made by Hinton. Hinton is supposed to be the godfather. Godfather of Godfather AI. of AI. Yeah. This is Geoffrey Hinton, right? Mm. Yeah. Okay. Yeah. Let's play it first. Does humanity know what it's doing? No. I think we're moving into a period when, for the first time ever, we may have things more intelligent than us. You believe they can understand? Yes. You believe they are intelligent? Yes. You believe these systems have experiences of their own and can make decisions based on those experiences? In the same sense as people do, yes. Are they conscious? I think they probably don't have much self-awareness at present. So in that sense, I don't think they're conscious. Will they have self-awareness, consciousness? Oh, yes. Yes. Yes, I think they will in time. And so human beings will be the second most intelligent beings on the planet. Yeah. So it seems like he's predicting, however, he's predicting something pretty dire. පොඩ්ඩක් නිකන් අඳුරු කතාවකට වගේ කතාව යන්නේ. ඔතන මේ පොඩි කෑල්ලක් එකතු කරන්න ඕන මේ වීඩියෝ එකේ ඊළඟ පුද්ගලයෙක්ගේ ටේක් එකට යන්න කලින්. මෙයාගෙන් ඔය ඊට පස්සේ ඔය ඉන්ටර්විව් අහනවා. ඉතින් ඕගොල්ලම නේද? ඒ කියන්නේ මේ කම්පියුටර් ඉන්ජිනියර්ස්ලා හරි ඔයගොල්ලෝ නේද මේ හදන්නේ මේ AI system එක. You are the guys who are developing it, right? Yeah. So they are like, okay, how can something that you develop outgrow you? How can that happen? So that's all about this learning theory. Yeah. But let's not go there now. Yeah. Not for the moment, Not right? for the moment, But so yeah. just to put it out there, so that was the question raised. Now that seems like a pretty dire නිකන් අර කියනවා වගේ negative take එකක්. අපි පොඩ්ඩක් බලමු තව නිකන් optimistic එකක් රොෂාන්. Yeah. So while that comes up, so, So in fact, what Sam Altman, who is the CEO of this Open AI OpenAI. and places like that. So what he had told is, AI is going to change the world in a very positive way. He had put it right. So, So this it's like is it's the going to guy yeah. who owns ChatGPT, right? Yeah. Huh? So, Yeah, yeah, just this so that everybody yeah, knows. yeah, හැමෝම yeah, දැනගන්න ඕනේ මේ කතා කරන්නේ කවුද කියලා නේ. මේ Economically and what not, right? So ඒක තමයි එයා කියලා තිබුණේ. ඒතර එයා කියන්නේ මෙහෙමයි දැන් අපිට එක පැත්තෙන් ගත්තොත් එක්කෙනෙක් මෙහෙමයි ඊට පස්සේ කන්ටෙක්ස්ට් එක ගන්න ඕනේ දැන් මේ ජෙෆ්රි හින්ටන් ගත්තොත් ජෙෆ්රි හින්ටන්ට අපි කියන්නේ ගෝඩ් ෆාදර් ඔෆ් AI කියලා. ඒතර ගෝඩ් ෆාදර් ඔෆ් AI කියද්දි එයා AI නිර්මාණය කිරීමට සම්බන්ධ වෙච්ච කී පිලර් එකක්. එයා ඒ කියන්නේ ෆවුන්ඩර් කෙනෙක්. ඒතර එයා ෆවුන්ඩර් කෙනෙක් හැටියට ඒතර එයා මේ කෙලින්ම තාක්ෂණය ගැන හුදෙක් විරුද්ධතාවයක් දරන නිකන් ඇන්ටයි ටෙක්නොලොජි මනුස්සෙක් වෙන්නත් බැහැනේ. වෙන්න බෑ, වෙන්න හරිද? බෑ. ඔය ඒතර එයා ඒ ඒක පැත්තෙන් ගේනවා පොඩි කන්සර්න් එකක් රේස් කරනවා. මෙයා මේ පැත්තෙන් පොසිටිව් දෙයක් කියනවා. And ඇත්තට මේ පොසිටිව් දේත් යම් කිසි අන්තර්ගතයක් තියෙන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ දැන් මෙයා කියන විදිහට ජොබ්ස් මෙයා කිව්වේ මොකද්ද? ජොබ්ස් පැත්තද මෙයා economic growth? Economic growth, yeah. Overall economic growth and individual prosperity. AI will be Right, the so greatest force for economic empowerment and a lot of people getting rich. Okay, so basically he's going to say like people are going to make a lot of money. Yeah, Yeah, people are people going are to going to make get a lot of rich, money right? and So even the that's economy, yeah, overall, yeah. Overall economy එක වැඩි වෙනවා කියලා කියනවා. දැන් වැඩි වෙලා තියෙන්නේ අර එතන අර ආපහු අපිට ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ අර මේ ඔබ්ජෙක්ටිව් එක ගැන පොඩි ප්‍රශ්නයක් තියෙනවා. හැබැයි අපිට දැන් AI ගැන කතා කරද්දි මේ ඇත්තට මේ විදිහට අපි දෙතුන් දෙනෙක්ගෙන් කතා කරන්න පටන් ගන්නේ ඇත්තටම හැමෝටම ඕනම දෙයක් ගැන තියෙන මතයක් නේ. Like everybody has an opinion, Their own right? opinion, yeah. Yeah, exactly. And on top of that, when we talk about somebody's opinion, we need to know where that person is coming from. Right? So that also matters, no matter what. I mean, the statement itself matters and why people say the Why statement people matters, say it. right? Yeah, exactly. So for instance, මට නිකන් හිතුනේ දැන් හින්ටන් අර ඉස්සෙල්ලා අර විදිහට කතා කරද්දි එයාට නිකන් ඒක නිකන් මගේ නිකන් මගේ පොඩි අර තියෙන මූවි ෆෑන් ස්ටෝරි ෆෑන් වයිබ් එකට ගියොත් එහෙම නිකන් අර ෆ්‍රැන්කන්ස්ටයින් ක්‍රියේට් කරා වගේ කියන වයිබ් එක තියෙන. ඇත්තටම මං හිතන්නේ හින්ටන්ට මේ AI circles වල there is a lot of like vibe going on that he has that particular complex, like did I create a monster? Yeah, particularly it looks like his view is okay, it might take a very long time for it to happen. He did say that. So that's what he was thinking. Yeah. When he developed it, okay, this is not going to happen now. Okay, let's wait and see. And so now suddenly things are changing fast, so fast. And he thinks, ඒක this is just my take. So he is like, as you can see from the video, he is a pretty, like a senior guy now, right? මට මතක හිටියට මේ, එයාගේ ගොඩක් ඔය පර්යේෂණ කටයුතු කියන්නේ එයාගේ ගොඩක් findings උනේ 80 ගණන් වල. ඒ කියන්නේ ඒ කියන්නේ අපි ඉස්කෝලේ යන කාලේ. 80s, ඇත්තම yeah. කියනවා නම්. එතකොට මට මතක හැටියට 80 ගණන් වල තමයි එයාගේ ගොඩක් pioneering work උනේ. එතකොට මට නිකන් හිතෙනවා දැන් එච්චර දක්ෂ මනුස්සයෙක් වුණත් දැන් මම මේ I'm not going to go for or against him. නෑ මම පොයින්ට් එක තියෙන්නේ එයාට නිකන් කාලයත් එක්ක වෙන චේන්ජස් අපි ඔහොම කතාවකුත් තියෙනවනේ ඕනෑම දෙයක් සම්බන්ධයෙන් නිකන් තමන් දෙයක් ක්‍රියේට් කරලා ඊට පස්සේ ඒක ක්‍රියේට් කරන කට්ටිය එයා හිතපු නැති තරම් දුරකට ගෙනහිල්ලා ඒ ගෙනිච්ච එක තුලින් එයාටම නිකන් අර කැච් අප් ගේම් එක ප්ලේ කරන්න බැරි වීමෙන් ආව මතවාදයක්ද කියලත් මට පොඩි කන්සර්න් එකක් තියෙනවා. නැතුව නේ. ඒ කියන්නේ you know what I mean, right? Yeah. So those are their views. Shall we just look at what you think? What do you think? Yeah, what do you think, Roshan? What I ඔයාගේ think. එක. ඔව්. මට ඇත්තටම කියනවා නම් මම කැමති නිකන් මට පොඩි nuance take එකක් තියෙනවා වගේ කියලා කියන්න. ඒකේ හින්දා මේ මට නිකන් හිතෙන්නේ නම් කියන්නේ මගේ ටේක් එක ගොඩක් කිට් වෙලා තියෙනවා මේ දැන් මේ මොහොතේ AI doomsday එකක් වෙන පොයින්ට් එක ගත්තොත් එහෙම මට ඒකට එච්චර ලොකු ගැටලුවක් පේන්නේ. ඒ කියන්නේ එහෙම නෙගටිව් ටේක් එකක් නෑ කියන එක මම මේ කියන්න try කරන්නේ. මට ඕවර්ලි රෝසි ටේක් එකකුත් නෑ. අපි ඒකට හේතු වෙනම විග්‍රහ කරමු. මොකද මෙයා ඉස්සෙල්ලා කියපු දෙයක් තමයි අර අපිට වඩා ඉන්ටෙලිජන්ට් වෙනවා කියන එක. හරි දැන් මට තියෙන එකම ප්‍රශ්නේ අපි ඔය ඉන්ටෙලිජන්ට් කියලා අදහස් කරන්නේ මොකද්ද කියන එකනේ. Right? Like when we say somebody is smarter, do we mean that that person can solve maths problems faster or can draw pictures faster? ඒකද අපි smartness කියන්නේ. Yeah. Intelligence is, yeah, intelligence and smartness. We as human, we didn't properly define it, නේද? අන්න ඒකයි. ඔව්. And I We didn't have a reason to define it earlier, isn't it? That is what I think. Like we didn't have a reason to define it because we were able to do things better than other things. Other things. Other things. sort of like, Others, other things. Like living beings as well as innate things. Yeah, right? yeah. All those things, even animals or like living things or whatnot. We were able to do better, and then therefore we were like taking it for granted. ඕනම විෂයකින් ඉන්ටෙලිජන්ස් මැන්නත් අපි ඉස්සරහනේ. ඒ කියන්නේ ගණන් හදන එක ගත්තත් ආ අපිට පුළුවන් මේ කියන මේ සත්තුයි මේ මේවට ඒ වගේ කතාවක් නේ ඕක. මේ ඕක කියද්දි ඒ පොඩ්ඩක් ආපහු සයිඩ් ට්‍රැක් වෙනවා වගේ දැනෙනවා. ඒ කියන්නේ මම පොඩ්ඩක් ආපහු ස්ටියර් කරගත්තොත් මේක අස්සටම. ඒ කියන්නේ මොකද මට එකපාරට ඔළුවට ආපු දේ තමයි මේ කැල්කියුලේටර්ස් ගැන පොඩි කතාවක් මතක් වුණා. හැබැයි අපි ඒක තව චුට්ටක් එහාට තියමු. එනට මට දැනට හිතිච්ච දේට ආපහු ගියොත් එimhe කියන එක හරියටම හරි. ඒ කියන්නේ ඉන්ටෙලිජන්ස් ඩිෆයින් කරගන්න අපිට ලොකු අවශ්‍යතාවක් තිබෙනවා. අර කට්ටිය නේ එක එක පොඩි පොඩි ක්ලාසිකල් ඩෙෆිනිෂන්ස් ටික කියලා දෙනවා. අර ප්‍රොබ්ලම් සෝල්විං ඇබිලිටි එක, ඇඩැප්ටිං EQ ඒ වගේ තිබ්බනේ. මෙෂර් කරන්න IQ ඊට පස්සේ EQ වලට ගියා. ඒ වගේ එක එක විදිහවල් වලට මිනිස්සු බුද්ධිය මනින්න තීරණය කරා. දැන් මෙතන වෙලා තියෙන ප්‍රශ්නේ අර මං හිතන්නේ අර මේක නිකන් අර මේ අර වෙන විදිහකට කියනවා නම් අපේ විභාග ගොඩක් ඒවායේ තියෙන ප්‍රශ්නේ වගේම තමයි. ඒ කියන්නේ මොන හරි දෙයක් මෙෂර් කරනවා අපි දෙයකින්. ඊට පස්සේ ටික දවසක් ගියාට පස්සේ අපි ඇත්තටම ඔරිජිනලි මෙෂර් කරපු දේමද මේ මෙෂර් වෙන්නේ කියන ඩවුට් එකත් අපිට එන්න ගන්නවා. ඒකත් තියෙනවනේ. දැන් උදාහරණයකට අපි මොන හරි විභාගයක් පළවෙනි වතාවට ඉදිරිපත් කරනවා කියන්නකෝ. ඒතර පළවෙනි වතාවට විභාගයක් ඉදිරිපත් කරොත් අපි මොන හරි දෙයක් ගැන පාස් පේපර් එකක් නෑ. එහෙම මොන හරි මං නිකන් කියන්නේ ප්ලේ කරන්න බෑ සිස්ටම් එක. ඒකෙ හින්දා මොන හරි අපි මෙෂර් කරන දේ හරියට එනවා. හරියට, දැන් මං නෝට් කරලා තියෙනවා දැන් ඔය IQ ගත්තොත් එහෙම IQ train වෙන්න මේ there are plenty of studies that say that IQ improves. Right? It doesn't, it shouldn't happen, It but shouldn't yeah. happen. And then that's how it is. The way we understood intelligence was not that way, not right? that way. And also, yeah, that there might be a lot of theories, but what I meant was there might be a lot of theories about intelligence. There are people who are learning, studying, researching about it. But when it comes to general man, it's not the case. නේද? අපි we don't think about what is intelligence exactly. Whatever we have in our heads, which enables us to understand things, is not something you can put on a computer. It's very relevant, of course, to what people say now about AI. They seem to say, oh, well, these AI systems get so clever, so smart, that they'll supersede us. But to me, that's a mistake. They get pretty clever, and they can do all sorts of things faster than we can, sure. But they don't understand anything. They don't understand what they're doing. Understanding is a quality which needs consciousness, and they don't have consciousness. Right? I think he's also now like a very pretty old guy, right? So anyhow, he has this very interesting take where he actually does not agree with Hinton on this particular point. ඒ කියන්නේ එයා හිතන්නේ මේ human intelligence එක කියන එක කිසිම අවස්ථාවක මේ artificial intelligence වලට ගන්න පුළුවන් වෙයි කියලා. එයාගේ එකට තියෙන මේ තර්කය තමා එයා කියන්නේ AI will not be conscious. ඒ කියන්නේ consciousness එකක් නැහැ කියලා. ඒකට මේ මටත් ඇත්තටම මේ හොඳම මේ සිංහල අර්ථකථනය මොකද්ද කියන එක මාත් මේ කල්පනා කරලා බලන්න. ඒක හොඳ ප්‍රශ්නයක් ඇත්තටම. ඒ කියන්නේ මේ ඒක නිකන් අර මේ ඇත්තටම කියනවා නම් මට මේ මොහොතේදී එන්නේ නෑ ඒකට සිංහල අනුරූප වචනයක්. හරිනේ? ඒ කියන්නේ consciousness එක නැති හින්දා. එයාගේ ඔළුවේ වැඩ කරන්නේ නිකන් අපි හිතමු මෙහෙම දැන් එයාගේ ඔළුවේ වැඩ කරන්නේ දැන් අපි දෙන්නම දන්න විදිහට AI system එකක් ගත්තම ඒක කම්පියුටේෂනල් මැෂින් එකක්. ඒතර එයා කියන්නේ මේ කම්පියුටේෂනල් මැෂින් එක කොච්චර ස්කේල් අප් කරගෙන මේකේ තියෙන පැරාමීටර්ස් ගාන වර්ධනය කරලා මේක නිකන් ටෙරා බයිට්ස් this and that ඔය කියන්නේ නම් billions and billions of parameters වලට ගියා කියලා අපි ඒක ගැන ලොකු නිකන් අපිට නිකන් පේනවා දැන් මේකට පුළුවන් චිත්‍ර අඳින්න, මේකට පුළුවන් මියුසික් හදන්න, ඒ ඔක්කොම හරි. එනකොට මේකට තියෙනවද ඉන්ස්පිරේෂන් එකක්? මේකට තියෙනවද නිකන් පැෂන් එකක්? ඒ අර ෆීලිං එක. ඒක වගේ තමයි මට නම් හිතෙන්නේ මෙතෙන්දී අර මේ කොන්ෂස්නස් එක කියන එකෙන් ක්වොන්ටිෆයි කරන්නේ. අන්න ඒක නැති තාක්කල් ඉන්ටෙලිජන්ස් නෑ කියන එක වගේ තමයි එතන තර්කය යන්නේ. I agree. I think I agree. Why so? So we are converging there. Yeah, we are converging there. I think because the way how, like I said, the way how we look at intelligence was not well defined in general sense. Maybe the specific people who have been doing it, but not in general sense. And that can a machine, I think like a general man, we didn't figure out what intelligence, and therefore a machine cannot come and we can't even build or think of a machine that covers all angles. Okay, now we are putting it a term like consciousness, right? So, what is consciousness is again, yeah, we are going there. දැනිච්ච දේ ගැන කියනවා වගේ. ඒ කියන්නේ ඔයා කියන එක හරි. ඒ කියන්නේ මට හිතෙන්නේ අපිට වෙලා තියෙන්නේ අර දැන් අපිව චැලෙන්ජ් කරද්දී අපි ගෝල් පෝස්ට් එක මූව් කරා වගේ දෙයක්ත් තමයි. හැබැයි එක විදිහකට ඒක තව විදිහකට දකින්න පුළුවන්. අපිව චැලෙන්ජ් කරනකොට අපි ගෝල් පෝස්ට් එක මූව් කරන්නත් ඕනේනේ. දැන් උදාහරණයකට දැන් අපිට පළවෙනිටම කැල්කියුලේටර්ස් එනකොට මට මතකයි ඒක මං හිතන්නේ මේ මෙතන අපි කීප දෙනෙක් එක්කමත් කතා කරලත් තියෙනවා ගැන. ඒ කියන්නේ මේ කැල්කියුලේටර්ස් එනකොට ලොකු මේ උද්ඝෝෂණයක් තිබ්බා ගණිත ගුරුවරුන්ගෙන් එහෙම ලෝකෙ පුරාම. Like, this is going to undermine the arithmetic skills of the student, and like it will make people less skilled in that analytical method. But what actually happened, at least my opinion is that what it did was, of course, we still learned to solve like basic arithmetic problems. වැඩි කිරීම, You somehow have brought this calculator thing in, Yeah, right? I stuck it in. Remember? No, I said that I'll put it aside. Yeah, හරි, I said that I'll put it aside. හැබැයි කොහොම හරි කරලා calculator එක ගෙනාවා. මං හිතන්නේ මට ඕන වෙලා තියෙන අර මගේ point එකට යන්නේ ඔය. හරිද? නෑ නෑ. But my point is that ඒ කියන්නේ දැන් ඇත්තටම ඒකේ වෙලා තියෙන්නේ දැන් ඇත්තටම කාලෙක කට්ටිය මං හිතන්නේ හිතුවා රොෂාන් මේ බුද්ධිය මනිනවා කියන්නේ නිකන් 1743 වර්ගමූලය හොයන එක වගේ කතන්දරයක් කියලා. ඒ කියන්නේ ඒක පුළුවන්. එහෙනම් මෙයා බුද්ධිමත් මනුස්සයෙක්. මෙයා දක්ෂයෙක්. නෑ, නෑ. In a way, I'm sure people thought that probably. People did, and people thought even worse, right? I would say worse. What I mean is, What do you mean? People who can only memorize are people who, that's where we started, remember? Yes. මේ මොනවා හරි scripture එකක්. Yeah, books were like evil. You know? Yeah. People burn That's books. a good point. People You're burn talking books. about like the first time like people started to put things on paper. Yeah. There were people who were saying no. The මොකක්ද ඒකට කියන්නේ You are going to අපේ විදිහට කියනවා නම් අර මේ lose your thing, yeah. Yeah, අර ඒකේ අර Intelligence. Sense එක නැති වෙනවා කියන එක වගේ නේ. නෑ නෑ, I just remembered it like දැන් අපේ මං දන්නේ අපේ ඉතිහාසේ වුණත් එහෙම දෙයක් තියෙනවා. අපි we are not exactly no, We haven't knowledgeable on recorded that. everything properly. ඒක තමයි. අපි යම් තැනකදී රෙකෝඩ් කරන්න ගන්නේ. ඒතර හැමෝගෙම තියෙනවා අර ඕරල් හිස්ටරි එක නේ. ඒකට කියන්නේ ඕරල් හිස්ටරි එක හරහා ඇවිල්ලා තැනකින් තමයි තීරණය කරන්නේ මේක අර ග්‍රන්ථාරූಢ කරන්න ඕනේ වගේ කියලා. ඒතර ඔයා කියන්නේ ඇත්තටම ඉන්ටරෙස්ටිං කතාවක් කියන්නේ බොහොම අතීතෙට ගියත් ග්‍රන්ථාරූಢ කරන්න යන මොහොතේදීත් ඇවිල්ලා තියෙන කතන්දරයක්. ඒ කියන්නේ අපේ මෙමරි පවර් එක නැති වෙන්න යන්නේ. ඒක ලොකු ප්‍රශ්නයක්. අපි ඉන්ටෙලිජන්ට්, අපේ ඉන්ටෙලිජන්ස් ටික නැති වෙනවා කතාවනේ. ඒක තමයි. ඒතර මෙමරි එක ඉන්ටෙලිජන්ස් කියලා හිතුවා. පොත් ටික ආව ගමන් හිතුවා මාර වැඩේ වෙන්නේ. දැන් ඔන්න අපේ මෙමරි කැපැසිටි එක නැති වෙන්න යනවා. මෙමරි කැපැසිටි එක නැති වෙන්න යනවා නම් ඒ කියන්නේ අපි බුද්ධිමත් වෙන්නේ නැද්ද? කැල්කියුලේටර් එක ආවා. දැන් මගේ as you pointed out my favorite example, right? මෙන්න බලන්න එකතු කරන්න වැඩි කරන්න වර්ගමූලය හොයන්න බැරි වෙනවා. මේ නම් මිනිස්සු බුද්ධිමත් වෙන්නේ නැති වෙන්න යනවද? Right? ඊට පස්සේ මට මතක හැටියට අර මේකත් තිබ්බනේ. අපි දැන් අර අපේ විදිහටම ගත්තොත් අර ගල් ලෑල්ලක රකක මේක ලියද්දි I don't know whether you know this, right? Like there is a certain technique to like write do the it, yeah. letters and all that. Oh. So that will be a lost art. So the නේද? We ඒ වගේ have been, පොඩි yeah, like you lost said, why I brought this book example was we also like moving this, the target, right? It keeps on changing. And now we are in a place where we again are talking about moving this target, I think, So let's like sort of What do we close circle the back, circle. Yeah, ඒක තමයි. එතකොට මෙතෙන්දී ආප තැන තමා දැන් ඔය කියන විදිහට අපිට ඇත්තටම මං හිතන්නේ වෙලා තියෙන්නේ පොඩි ත්‍රෙට් එකක් වගේ ඇවිල්ලා තියෙනවා. අපි ඔච්චර කාලයක් අර්ථ දක්වපු විදිහත් එක්ක මේ කොහොමද මේ කියන්නේ බුද්ධිය ඩිෆයින් කරන්නේ කියන එක. හරිනේ. එතකොට දැන් අපි ඔච්චර කාලයක් ඩිෆයින් කරපු විදිහට ගියොත්, අපි ඔච්චර කාලයක් අධ්‍යාපන ක්‍රමය උගන්වන විදිහට ගියොත්, ඒ කියන දේවල් මත මේ කියන ආටිෆිෂල් ඉන්ටෙලිජන්ස් එක ඔය කියපු අර්ථකථන ඔක්කොටම ඩැමේජ් කිරිල්ලක් කරනවනේ. යම් ආකාරයකට. දැන් අපි හිතමු අපි මොන හරි ආකාරයකින් ශිෂ්‍යයන්ගේ ඉස්කෝලවල විශ්වවිද්‍යාලවල ගත්තොත් අපි ඒගොල්ලන්ගේ යම් යම් හැකියා මනින යම් යම් ක්‍රමවේද තියෙනවා. එතකොට ඒ ක්‍රමවේදය චීට් කරන්න පුළුවන් වෙයි කියන කන්සර්න් එක ඇවිල්ලා තියෙනවා නේද ගොඩක් AI තාක්ෂණය හරහා. Like that's a huge complaint, right? I don't know whether there is stats, like I remember some stats like, you know, like a huge proportion of educators basically fearing that AI will primarily be used for cheating, not for learning. So මෙතන ඒ වගේ මොන හරි concerns ටිකක් ඇවිල්ලා තියෙනවා. ඔව්. I think we should take this into more detail in a later situation, later episode. But we get the point, right? ඒ කියන්නේ එතන ප්‍රධානම point එතන AI ගත්තොත් AI කියන එක ගැන විවිධ මත තියෙනවා. ඒ මත තව ගොඩාක් අපිට විග්‍රහ කරන්න පුළුවන්. හැබැයි ඒ මත ඇවිල්ලා තියෙන හේතුත් අපි බලන්න ඕනේ. ඒ මත කියද්දි පුද්ගලයෙක් ඒ මතේ කියන්න එයාගේ පිටිපස්සේ තියෙන පසුබිම බලා ගන්න ඕනේ. මොකද හේතුව ඒක අස්සේ තියෙන්න පුළුවන් මොන හරි හිඩන් ඇජෙන්ඩා එකක්. සමහර නැති වෙන්නත් පුළුවන්. ප්‍රශ්නයක් නෑ. It could be just general, yeah, we have to know, yeah. So that's one side of it, right? ඊළඟ දේ තමයි මට හිතෙන්නේ දැන් අපි ගත්තොත් එහෙම දැන් අපි දැන් මේ කතන්දරයට කතා කරන්න හිතුනේ ඇයි කියන එකයි මෙතන මොටිවේෂන් එක ගැන කියද්දි නිකන් දැන් අපි මෙහෙම හිතුවොත් දැන් ඇත්තටම අපි දෙන්නම ගත්තොත් දෙන්නම එකම විශ්වවිද්‍යාලේ. ඔව්. We both did our bachelors at the same university as well. Yeah, we did, yeah. Long time back. Long time back. ඒ කියන්නේ හැබැයි ඒ කාලෙදිත් ඔය AI කතා අපි ඕකත් මතක් කරන්න බැලුවනේ කොතනද නිකන් අපිට ඉන්ජිනියරින් ඩිග්‍රී එකේදී AI මතුනේ කියලා. ඔව්. We started, we did some, in fact, like, okay, we'll again talk a lot about AI's history. Yes, more details more later. Detail, but just to start the idea, AI, yeah, it has become a common man's thing since ChatGPT actually. Yes. Right? So, but then AI is not a new thing in general, right? So that we need to mention. Yeah, that's about now in numbers, it's about 75 years. Exactly. Right, about 75 years ago. Realistically, 75 years ago is when people really start to say AI. AI, yeah. So whether machines can have intelligence. right? So, හරි. ඔතන ඉන්ට්‍රෙස්ටිං දෙයක් තිබ්බ. ඕක ගැන අපි කතා කරද්දී ඕක තමයි ටිකක් සයන්ටිෆිකලි කොයින් වෙච්ච තැන. මට හැබැයි මතක් වුණා 1928 තිබ්බ ෆිල්ම් එකක්. ජර්මනියේ, it's called Metropolis. Metropolis. එතකොට මෙට්‍රොපොලිස් ෆිල්ම් එකේ මට මතක හිටියට ඒක සයිලන්ට් මූවි එකක් ඒ කාලේ හැටියට වෙන්නත් ඕන එක. දැන් ඒකෙදිත් කතා කරනවා about like machines taking over humans. ඒ වගේම අපි අර ඉස්සෙල්ලා කිව්ව ඉතිහාසයේ තව කතන්දර තියෙනවා අපි ලොකුට නෑ මං කියන්නේ අර ඔයා කියනවා වගේ මේක මේ අලුත් කතාවක් නෙවෙයි. AI කියන්නේත් අලුත් කතාවක් නෙවෙයි. AI හරි මොන හරි මැෂින් ඥානය තුලින් මේ අපේ මිනිස්සුන්ට මොන හරි ආකාරයකින් නිකන් නරක දෙයක් වෙයිද කියන එකත් සාමාන්‍යයෙන් ගොඩ කට්ටිය ගොඩ කාලෙක ඉඳන් හිතපු දෙයක්. Yeah, it's a 1927 film. Made in Germany. මට මතක හැටියට මේ ඩිරෙක්ටර්ගේ නම මොකද්ද මට නිකන් Fritz Lang. Yeah, he's a very famous Fritz Lang. Yeah, he's a very famous director. But anyhow, the point is, so these are old topics. Yeah, that old people have topic. talked That about. was more for movie, and it used to be a movie those days. But then even practically it started a long time back. Yeah, that is what I was trying to That's very true. Yeah, true. එතකොට But then, shall we like, but are you doing now? As of now, yeah, නේද? why are you talking about AI? ඒක Who are you? අපි එහෙම ගත්තොත් ඒක හොඳ කතාවක් තමයි. ඒ කියන්නේ ඇත්තටම අපි දෙන්නගේ දැන් මේ මොහොතේ ගත්තොත් එහෙම why are we talking about AI? Why? Right? So for instance, අපි දෙන්නම ඇත්තටම එකට පටන් ගත්ත වැඩක් තියෙනවා. අපි දෙන්නයි තව ගොඩ කට්ටියකුත් එක්ක. දැන් උදාහරණයට අපි වැඩ කරන්නේ පේරාදෙණිය විශ්වවිද්‍යාලේ. We are working in the engineering faculty in the University of Peradeniya. Yeah. You are I do computer engineering and you are doing electronics. Electronic engineering. And actually there is a lot of overlap that we can again go into the details later. However, the point of the matter is that අපිට තේරුණා දැන් මේ AI කියන එක අපි ඉගෙන ගන්න කාලේ ඉඳන් කැරකි කැරකි තිබ්බ දෙයක්. අපි අර තේරුණා දැන් මේක මේ වෙනකොට මේන් ස්ට්‍රීම් වෙලා තියෙනවා. මේක ගැන ලොකු කුතුහලයක් තියෙනවා. ඒකෙ හින්දා අපි ඇත්තටම මේක කරන රිසර්ච් කොන්සොලිඩේට් කරන්න නිකන් ඒකාබද්ධ කරන්න අවශ්‍යතාවයක් අපිට තිබ්බා. ඒකෙ හින්දා අපි ඇත්තටම පටන් ගත්තා මල්ටි ඩිසිප්ලිනරි AI research centre නොහොත් මාක් කියලා ආයතනයක් මේ පේරාදෙණිය විශ්වවිද්‍යාලය තුලම. ඒතකොට ඒකේ ඇත්තටම එක විදිහකට අපි try කරන්නේ පන්ති කාමරේ අධ්‍යාපනයෙන් ඔබ්බට ගොස් ප්‍රායෝගික ප්‍රශ්න විසඳීම සඳහා විවිධාකාර පේරාදෙණිය විශ්වවිද්‍යාලය හා දැන් විවිධ අනිත් විශ්වවිද්‍යාල සියල්ලන්ගේම සිටින ළමුන්ට විවිධාකාරයෙන් ඇවිල්ලා එතන ඒ ප්‍රොජෙක්ට් බේස් ලර්නින් කරන්න හැබැයි AI තාක්ෂණය යොදාගෙන රිසර්ච් ඇන්ඩ් ඩෙවලොප්මන්ට් නේ. ඒක තමයි එක අපි කරන ලොකු ව්‍යාපෘතියක්. Okay. Generally, if you say it's more of solving real problems, නේ? Solving real problems, solving real practical real problems. Practical problems. How do we use AI to solve those? Exactly. ඒ කියන්නේ AI brought. Many of us together කියන්නත් පුළුවන්. ඇත්තටම දැන් අපි ගත්තොත් මට හිතෙනවා අපි දෙන්න එකට වැඩ කරලා තියෙනවා එක එක දේවල් වලට. ඊට කලින් අපි projects උත් ඇත්තටම interestingly අපි පළවෙනිම project එක ගත්තත් the one that the two of us jointly supervised, that is our former students in computer engineering Gihan, Harshan and Suren. I think that was a very early project in AI. AI, like, yeah, මේ image enhancement. ඒ කියන්නේ ඇත්තට අපිට ඕන වෙලා තිබ්බේ නිකන් බොහොම අඳුරු තැනක තියෙන images අරගෙන ඇත්තටම ඔවා security ඇතුළු ගොඩක් දේවල් වලට අවශ්‍ය වෙනවා. අර image එක කොහොමද ආලෝකවත් කරන්නේ? ඒ කියන්නේ බොහොම ඩාර්ක් තැනක පින්තූරයක් ගත්තොත් ඒක AI තාක්ෂණය යොදාගෙන කොහොමද ආලෝකවත් කරන්නේ? ඕක ගැන තමයි අපි කතා කරේ. ඇත්තටම ඒ එතනත් අපි AI පර්යේෂණාත්මකව කරා. හැබැයි අපි ඒක කරේ අර කියන වගේ අර මේ දෙපාර්තමේන්තු මට්ටමේ කම්පියුටර් ඉලෙක්ට්‍රිකල් අපි එකතු වෙලා පර්යේෂණ පටන් ගත්තා. දැන් ඒ ළමුනුත් දැන් ගිහිලා ඇත්තටම ඒගොල්ලන්ගේ ආචාර්ය උපාධියවල් කරගෙන AI තාක්ෂණය ඔස්සේම කම්පියුටර් විෂන් ඔස්සේම නොයෙක් වැඩ කටයුතු කරගෙන යනවා. හැබැයි මට තේරුනේ ඒකෙන් අපි ටික ටික ඉගෙන ගත්ත මේ ඉන්ටිග්‍රේටඩ් අප්‍රෝච් එකට යෑමේ අවශ්‍යතාව. දැන් මට හිතෙනවා ඔක ගොඩක්ම අපිට එන්න ඇත්තේ කියලා අර මෙඩිකල් ෆැකල්ටි ඩෙන්ටල් ෆැකල්ටි එකත් එක්ක අපි ග්‍රැජුවලි වැඩ කරද්දි. දැන් ඔයාට ඕන නම් පොඩ්ඩක් අර ඩෙන්ටල් අප්‍රෝච් එක කියන්න මට. So, I mean, you are very right. I mean, we have been doing a lot of imaginary projects. Yes, yes. So toy problems. Toy problem. One side, yes, we have been developing some theory and some, they were useful, obviously Yeah, they were useful. And they advanced. Completely discarding. Yeah, they advanced the technology. But at the same time, whenever we think about problems, we were thinking, okay, so from an engineering eye, we look at problems, නේද? Without going into the other fields, like, okay, so medicine, for instance. Yes. Like, but how? For instance, the way I think about it is, Roshan, like, engineering is actually there to solve problems of others. Ne? Everyone's problem. Way, everyone's, right? We are the problem solvers, you know. We are supposed to be the problem solvers. ඉතින් ඒකෙන් අපිට වෙච්ච වාසියක් වුණේ දැන් උදාහරණයකට dental faculty dental faculty එක. ඇවිල්ලා approach කරා මං හිතන්නේ අර මේ oral dental faculty ප්‍රශ්නය තිබ්බේ, you know, oral cancer is one of the most serious problems in Sri Lanka and the region. Few countries here, right? So, because you know, like the practices we have, බුලත් ඒවා, those problems, බුලත් පුවත් ප්‍රශ්නය, it's not common in Western world. It's a South Asia, our problem. අපේම දෙයක්. අපේ problem. So now, earlier what we were doing is when we want to do some image vision thing, we took somebody's problem and solved it. Right. What I mean by that is, okay, so we wanted to solve a problem, okay, like vision, say oral cancer, we would go and find some data for oral cancer. And where the data come from? Let's say UK. UK patient. ඔයා කියන්නේ මේ අපි ඔච්චර problem solve කරන්න use කරේ පිට රට අයගේ images කියන්නේ. ඔව්, ඒගොල්ලෝගේ image ටික. ඔව්. So then, but when we so take their image and solve this problem, we are solving their problem, you know. If our We're solving their problem, we are not solving our problem. ලංකාවේ ප්‍රශ්න විසඳන්නේ නෑ. ඔව්. ඉතින් ඇත්තටම ලංකාවේ ප්‍රශ්න විසඳීමට තමයි ඕක දැන් කැරකිලා එන්න ඕනේ. දැන් ඇත්තටම ඔයා කියපු එකට අනුරූපව මට උදාහරණයක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ අපේ OBGYN department එක. ඒ කියන්නේ ප්‍රසව හා නාරි විශේෂඥයන්ගේ දෙපාර්තමේන්තුවත් එක්ක අපි කරපු ගනුදෙනු වලදී මට තේරිච්ච දේ තමයි ඒගොල්ලත් එක්ක අපි කතා කරා. නිකන් ෆීටල් හාර්ට් බීට් එක අරවා මේවා මෙෂර් කරන සිග්නල්ස් අරවා මේවා ඇනලයිස් කරන එකක් ගැන. එතකොට එයා කිව්වා නෑ රොෂාන් මේ අපි මේ පුළුවන් ඒක හොඳ ප්‍රශ්නයක් අර අපි කිව්වා වගේ ටොයි ප්‍රොබ්ලම් එකට හොඳයි මේක හොඳයි මේක වැදගත් මේක රිසර්ච් කරන්න හොඳයි. හැබැයි එනට අපේ අම්මලාට තියෙන ලොකු ප්‍රශ්නයක් තමයි උදාහරණයකට අර ප්‍රෙග්නන්ට් වුණාම අම්මා කෙනෙක්ගේ අර කික් කවුන්ට් එක ගන්න එක. ඔය කික් කවුන්ට් එක ගන්න එක ගොඩක් අම්මලා හරියට කරන්නේ නැල්ලු. මොකද අර පොතක වගේ ලකුණු කරන්නේ. නිකන් මැනුවලි කරන්නේ. මැනුවලි කරන්නේ. එතකොට ගොඩක් අයට අමතක වෙන ඊට පස්සේ තුන හතරක් ගහලා දානවා හරි එක එක ඒවා වෙනවලු. ඒකෙන් නොයෙක් ප්‍රශ්න වෙනවා. ඉතින් බොටම් ලයින් එක. එතකොට මේක ඒගොල්ලෝ ගෙනාව මේක ලොකු ප්‍රශ්නයක්. මේකට තියෙනවද පොඩි වෙයරබල් තාක්ෂණයකින් වගේ මොන හරි දෙයක් හදලා මේක ඔටෝමේට් කරන්න පුළුවන් ක්‍රමයක් තියෙනවා. එතකොට ඔව් වගේ අපි ග්‍රැජුවලි ප්‍රායෝගික ප්‍රශ්න කරා ගියා. ඉතින් ඒ ඔක්කොම තමයි පසුබිම් වුණේ මං හිතන්නේ අපි මල්ටි ඩිසිප්ලිනරි AI research centre එක හදන්නේ. ඉතින් ඉතින් මේකේ දන්ත වෛද්‍ය පීඨේ, වෛද්‍ය පීඨේ, කෘෂිකාර්මික පීඨේ, දැන් උදාහරණයක් කෘෂිකාර්මික පීඨේ මේ ළඟදී ඔය ගොඩක් ලොකු මතයක් බවට පත් වෙච්ච ඔය කහ කුඩු ගත්තොත් කහ කුඩු වලට පිටි හරි මොන හරි මිශ්‍ර කරාම ඒක මේක මිශ්‍ර කරලා තියෙන්නේ මේක අපවිත්‍ර එකක්ද කියන එක හඳුනා ගන්න AI තාක්ෂණය යොදාගෙන. ඔකට කෘෂිකර්ම පීඨයෙන් අපිට ආවා ප්‍රොපෝසල් එකක්. ඒතර අපි මේ ප්‍රශ්නේ විසඳුවා ඇත්තටම. ස්පෙක්ට්‍රල් ඉමේජ් යූස් කරලා විසඳලා තියෙනවා AI තාක්ෂණය යොදාගෙන. ඉතින් ඔය වගේ ඔයගොල්ලන්ට පේනවා දැන් ඇත්තටම අපිට මෙතන ගොඩාක් ඒ විස්තර කතා කරන්නේ නෑ. නේද අපි අර AI එක්ක වැඩ කරමින් යනකොට අපිට ඕක පෙනුණා. ඊළඟට අපිට පෙනිච්ච දේ තමයි AI කියලා ඔය කතා කරන්නේ පර්යේෂණාත්මක පැත්ත, R&D පැත්ත. ඊළඟ එක තමයි සාමාන්‍ය ජෙනරල් පබ්ලික් එකට ගත්තත් දැන් AI impact වෙන්න ඇවිල්ලා තියෙනවා. මොකද හේතුව මේ ජෙනරේටිව් AI ChatGPT ඇතුළු ඔය LLMs ටික හින්දා. මොකද ඒකත් එක්ක තමයි ඊට පස්සේ අපි තේරුම් ගත්තේ අපි දැන් පාසල් වලට එහෙම ගිහිල්ලා ගුරුවරුන්ව ශිෂ්‍යයන්ව කොයි ආකාරයෙන් දැනුවත් කරන්න ඕනේ මේ AI තාක්ෂණයේ විධිමත් විදිහට. මේ අර දැන් නිගර කලින් හින්ටන් කියපු විදිහට අර මෙහෙමනේ. දැන් if something is going to happen, just being scared about it is not going to help. You need to understand what this is නේ. එතන අපි පටන් ගත්තා තව ආම් එකක් නේ. Yeah, general understanding. It's more on the what do you call literacy. Literacy. Skill development. කියන්නේ ඔව් ඒකට කියන්නේ AI හරි digital literacy නැත්තම් AI literacy. AI literacy කියන්නේ educate. So we are proud, you know, like as Sri Lankans we are proud that our literacy is very high. Ah, yes, of course. We say that a lot. Yeah. We say that a lot. Like in the region, we have the highest literacy rate and all that. I mean, our free education because of that and all that, which is true. Yeah, it is true. But then if you take digital and AI literacy, we were not doing that well. Yes. You know? Very low. Very low. So, yeah, so through Mark also, what he figured is, okay, can we improve this AI literacy? Right. Where we show, okay, so what is AI? What is AI? And how it's useful, where it can be used, and can we identify, okay, something is happening here. Let's say a car is driving on its own. Hi. Can AI do it? Yeah. What does it mean? What does it mean by AI doing it? Okay, if AI drives a car and go and kill somebody. Yeah. What's the deal? What do you do about it? If you drive a car and get drunk and you are talking about like how the legal frame would work if you give certain things to AI. Who is responsible? Yeah, who is responsible? ඒවා ටික ඇත්තටම දැන් අපි දැන් මෙතන එක දෙයක් වා කියද්දි මට ඔළුවට එනවා. ඒ කියන්නේ දැන් one thing we might need to show here is that මේ දැන් එකපාරට අපි මේක AI ගැන කතා කරන්න පටන් ගත්ත අතර මෙතන පෙන්වන්න ඕනේ මේක අර දිගු ක්‍රියාවලියක හෝප්ෆුල් ආරම්භයක් හැටියට. ඒ කියන්නේ අපිට මෙතන පෙන්වන්න ඕනේ නැන්නේ ඇත්තටම අපිට AI ගැන කතා කිරීමේ අවශ්‍යතාවයක් තියෙනවා. AI ගැන විවිධ මත තියෙනවා. AI ගැන අපි දෙන්නගේ මතේ විතරක් නෙවෙයි අපිට පුළුවන් නම් වෙන අයගේ මත ගන්න ඕනේ. අපි දෙන්න ඉංජිනේරු පීඨයෙන් ආපු දෙන්නෙක්. වෙන විවිධාකාර ව්‍යාපාර ක්ෂේත්‍රවල වෙන්න පුළුවන්, දේශපාලනික ක්ෂේත්‍රවල වෙන්න පුළුවන්, මාධ්‍ය අංශයෙන් වෙන්න පුළුවන්, අධ්‍යාපන ලබන ළමුන් වෙන්න පුළුවන්. ඒ ඕන එක්කෙනෙක්ට තියෙනවා විවිධ මත, විවිධ ප්‍රශ්නත් තියෙන්න පුළුවන්. ඒතර ඒව ගැන අපි යම් ආකාරයකට සාකච්ඡා කරන්න ඕනේ. ඒ කියන්නේ ඒක අපි මේ අර නිකන් ඒක පිළිබඳ කන්වර්සේෂන් එකක් පටන් ගන්න ඕනේ. ඒතර ඒ කන්වර්සේෂන් එක පටන් ගන්නකොට ප්‍රධානම දේ තමයි දැන් ටිපිකලි මට පෙන්නලා තියෙන දේ තමයි අපි සාමාන්‍යයෙන් මොන හරි දෙයක් ගැන ඉගෙන ගන්නකොට දැන් YouTube එකේ ගත්තොත් එහෙම පැහැදිලිවම තියෙනවා නිකන් ටියුටෝරියල් වීඩියෝස්. ඒ කියන්නේ මෙන්න AI, what is AI, මෙන්න ක්ලාසිෆයර් එක, මෙන්න අරක, මෙන්න මේක. හැබැයි වැඩි වෙලා තියෙන AI විසින්ම පෙන්නනවා දැන් ඒ ආකාරයට ලීනියර්ලි ඉගෙන ගන්න ක්‍රමවේදය සුදුසු නෑ. ඒ කියන්නේ සුදුසු නෑ කියන්නේ ඉවතට දාන්න බෑ කියන එක නෙවෙයි, we need to refine it කියන එක. දැන් මේ ඉන්ටෙලිජන්ස් ඩෙෆිනිෂන් එක රිෆයින් කරන්න ඕනේ වගේම. Oh, like, yeah, true. I mean, learning itself. මම මේ යන්න යන්නේ අපි මේ සංවාදේ පටන් ගන්න මොටිවේෂන් එකට රොෂාන්. Like, why were we motivated to do this කියන එක නේද? So, yeah, why maybe it's the time I think that's where we should wrap up the first one. Like, why did we start this and what do we hope to accomplish කියන එක අස්සේ. මොකද එතන ඉස්සෙල්ලම කියන්න වෙන කතන්දරයක් තමයි මේ ඒ කියන්නේ මේ අර මොකද්ද අපි අර එකට වැඩි කිරීමෙන් ටික ටික එක එන්නත් හැබැයි අපිට මේ පොඩ්කාස්ට් එකේ මොටිවේෂන් එක තිබ්බ ඔය වගේ එක එක දේවල් පිළිබඳ යම්කිසි කන්වර්සේෂන් එකක් පටන්ගෙන to probably make Sri Lanka use AI technology in a meaningful way, because I think sometimes we have missed the bus on many other technologies. We did miss all the buses. We did, okay, we missed all the buses. Okay, right, that's true. That's true, right? So, yeah, that's because, true. Because I mean, I still remember people used to talk about Singapore, Sri Lanka story. Yes. And many other stories. Past glory stories. Past glory stories. Yeah. Sri Lanka used to be. You know, like Sri Lanka used to be the sought-after country for education. Yes, I know. You know? Yeah, when I went for my PhD, the professors were like, you know, we wanted to go to Peradeniya to do their... Yeah, so that was like the previous, the generation 60s, 70s, yeah. 60s, 70s. Yeah. We had even examples where people came from, let's say, Malaysia. Yes. To study here. Professor Mahalingam, if I remember correctly, right? I was thinking, yeah. He came here to study engineering and he stayed back. Yeah, that was a brain drain for Malaysia. Brain drain for Malaysia, brain gain for Sri Lanka. Yeah, that and this guy taught both of us, right? He taught machine mechanics of machine, if I remember correctly, right? So yeah, so like that we missed. So we had that opportunity, but we missed. It's like everybody else sort of jumped on certain buses and just blew past us. And so. Yeah, if you take Singapore, for instance, or even Malaysia now. Malaysia is now like upper middle income, you know, like upper middle income. And what is our current classification? Lower. We are lower middle income. Yeah, we are lower middle income. Right. We were trying to... Parakram is trying to confirm that anyhow. So, we are like, so the Malaysia is upper middle income now, right? So, and Singapore, we don't have to say like, Singapore is a developed country, and Singapore is like their GDP per capita is like second or third in the world. Now we are like this, you know, now Singapore is like out. We are. Japan was out. Then Singapore was out. And now Malaysia is out. So we are just seeing things in between, just go. Yeah, in between places like Korea, South Korea. Yeah. South Korea was out. I mean, South Korea was like below us. Yeah. Actually, I think during that university situation, if I remember correctly, like one of our, I think Vice Chancellor Professor Abeykoon was telling me, like for instance, like in the ranking, I don't know whether it was a formal ranking or not. Like many times, like we were just ranked below University of Tokyo. Yeah. Right? That was the only place that was like above us at that time. So, එතන පොඩි collapse වීමක් වෙලා තියෙනවා. ඉතින් මේ මගේ point එක තියෙන්නේ we missed those buses. So, අපි බස් එකක් ආපහු නිකන් ලෑස්ති කරනවා වගේ තමයි කරන්නේ. There's another bus just here. There's another bus here. You see, right? Yeah, just coming. Exactly. It's there. So, so can we catch that bus is the point. Exactly. So, in fact, I think generally, if you take the national angle, the good part about it is, particularly now, we also have things like the ministry identified, which is with the president on digital economy. Digital economy. You know, right? So we are thinking about economy and digital technology together. And I think the current situation is we think, okay, digital improvement. Okay. Right now it's AI. Tomorrow it could be something else, but then the idea is it can develop our economy, develop our country. So there, so that, what you're saying is like there is some government initiatives coming in. I'm sure that on top of that people are seeing what's happening in the world. ඔතන අනිත් සිද්ධිය මම ඔක් කියද්දි මට ඔළුවට එනවා අර කන්ක්ලූඩ් එක පොඩි thought එකක්. ඒ කියන්නේ basically මේ ඔය වගේම අපි මං ඒක හොයලා බලන්න වෙනවා අපිට හිමීට විග්‍රහාත්මකව කවුරු ඒ පිළිබඳ විශේෂ දේශපාලන ඉතිහාසය ගැන දැනුමක් තියෙන කෙනෙක් එක්ක ඔය එක එක අපි කියපු අර බස් ටික තියෙන්නේ. ඔය බස් හැම වෙලේමත් ඔහොම නිකන් ආයතන අමාත්‍යාංශ සෙටප් වුණාද? ඒවා වෙන්න ඇද්ද? I don't have exactly, like you said, I also don't know. Right, so those are things that we need to find out. But actually, I think we didn't, right? Probably. So we didn't. So okay, so there are two sides to it, right? And one is having a ministry set up, we are not going to catch the bus. That's not going to happen. That's exactly what yeah, I know. The ministry should be there. Right? I'm putting it out explicitly. Yeah, exactly. You know? Like for instance, that is not the way you catch the bus. Yeah. I mean, of course you need that. Yeah. It's good but to there's have so much to do and so much more. Bottom line එක අර ඇත්තටම කියනවා වගේ literacy එක improve කරන එක. මෙතන මොකද්ද වෙන්නේ කියන එක සමාජ කියන්නේ මෙහෙම කියමුකෝ AI conversation එක නිවැරදි විදිහට සමාජගත කරන්න ඕනේ කියන එක. ඒ කියන්නේ දැන් දැනට අපි දන්නවා AI කිව්වම ගොඩ කට්ටිය අපි ඊළඟ එපිසෝඩ් එකේ ඒක ගැන කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. AI කිව්වම ගොඩක් වෙලාවලට කට්ටිය ඔළුවට එනවා ඔය meme generators, video, fake video generators. Yeah, deep fake is the main topic. ඔය ටික ඔක්කොම එනවා. ඒ වුණාට දැන් AI කියලා අපි මෙතෙන්ට ගේන්න යන එකේ ඔය ඔක්කොම ධන, ඒ කියන්නේ පොසිටිව් නෙගටිව් සියල්ලම එක්ක එකතු වෙච්ච කන්වර්සේෂන් එකක් වගේ තමයි කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. A balanced approach, we should say. Balanced approach and probably even get opinions from other area experts. Yeah, obviously we have to get opinion. And also a balanced approach is how we also can develop, because if we take only the positive approach or only the negative, I mean, first thing, only the negative approach, yeah, we are going to keep it away and keep it aside, going to be always be careful and not do anything about it. Exactly. If you take a complete positive approach, we are not going to be aware of all the problems. Yeah. We are going to get into problems. Yes. So obviously a balanced approach is what we have to take. Oh. And in the bottom line, like I'm sure that like for the first episode, we are like gradually running out of time. So let's like wrap it up by saying something to the effect of what we hope to accomplish is what you just said. A balanced, nuanced take on AI and have conversations with different people, people who have problems, people who have questions, and maybe get people involved in the conversation. We do want people, like once this is shared everywhere, we want people to tell us like, okay, these are some of the topics we want. I mean, අපි දෙන්නගේ ඔළුවේ තියෙනවා මේ වගේ topics ටිකක් අපි කතා කරමු කියලා සහ මේ වගේ කට්ටිය එක්කාසු කරගමු කියලා ඒ topics වලට. දැනටමත් අපිත් එක්ක මෙතන ටීම් එකක් ඉන්නවා. ඒ වගේ තව වර්ධනය කරගන්න මේ මතවාදයක් තියෙනවා. ඒ වුණාට we do want other people to also bring in their suggestions and let's hopefully continue the conversation. Right? Yeah, okay. I think we had a good time. Yeah, definitely. Okay.